Assalamualaikum mereka semuanya dalam harus seperti dengan jin timbul bangkitkan enggak jin gaib yang bikin batuk jin dapat sakit bangkitkan yang tersembunyi di dalam badannya apa ini bikin batuk-batuk ini Allah sallallahu alaihi bangkit sallallahu alaihi bangkitkan sallallahu tidak bisa tersembunyi lagi sallallahu bangkit Allah hanya asli sallallahu alaihi Muhammad bangkit sallallahu bangkit Allah hanya yang asli sallallahu Muhammad sallallahu bangkit yang bikin batu-batu mengganggu waktu-waktu tertentu ini bangkit bangkit sallallahu alaihi Muhammad sallallahu bangkit total bangkit Allah total bangkit Allah total bangkit Allah sallallahu bangkit Allah sallallahu alaihi Muhammad sallallahu bangkit bisa ngomong Allah bisa apa bangsa apa kamu ngomong Allah mulutnya terbuka bisa ngomong bangsa apa kamu bangsa apa putih apa kamu nempel ning iki bocah iki nyapa kok gak nempel kenapa kamu nempel di badan anak ini kok gak apa-apa gak bobot piye awas ngapusi apabila bong dibakar ini Allah ayo ngomong tujuannya apa iki nempel ganggu apa piye terus gare watuk-watuk kuwi sapa gare batuk-batuk itu siapa kayaknya apa kok mbok ganggu arek iki rapopo ngaku bakar mulutnya sallallahu alaihi Muhammad bakar sallallahu rambutnya dibakar dibakar rambutnya bakar rambutnya ini dibakar kagak gelem ngaku Allah ayo ngaku nyapa kowe kok ganggu nyapa kowe ganggu ayo ngaku nyapa nyapa kok marah iki mbok ganggu nyapa ngomong ben apa kok mbok ganggu kowe nek sing ngongkon to yo ada yang nyuruh sapa sing ngongkon bosmu sapa aku sapa sing ngongkon raksasa sing ngongkon raksasa awas lebong ya malaikat kalau bong dibakar Allahu terputus ikatannya dengan dajjal dengan jajil salawat dengan raksasa itu tidak bisa ditaji terus raksasane sapa sing ngongkon iki enak-enak sing ngongkon raksasa iku kowe gak ngerti kowe gak dikongkon dukun saya tadi sing ngongkon awakmu yang ngongkon awakmu raksasa mangkene ning di raksasane atau tok kene apa enggak ning ndi ngomong ning ndi jembatan ndi jembatan ndi jembatan Girdi Buritan ndi kono kulon apa ndi kulon kamu keluar mau muda ini tak keluarkan atau dibakar ini enaknya sampai ini keluar tapi tobat dulu mau tobat apa enggak
pengaruh dari iblis bersih. Sallallahu alaihi wasallam. Dengarkan kata-kata saya, diikuti. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Iman Islam masuk. Syariat. Sallallahu alaihi wasallam. Wujudmu bersih. Wujudnya bersih. Tadi ayu. Sallallahu bagus. Bajunya bagus. Bajunya bagus sekali. Sallallahu. Pakai gelang mutiara. Sallallahu. Umurmu berapa? Umurmu piro? 13. 13, berarti kecil, kamu masih kecil. Kamu nanti keluar ya, keluar terus iki kotor-kotoranmu di bawah supaya ini enggak batu-batu lagi, Kenji, ya. Ya sudah pamit. Waalaikumsalam, keluar. Bersih. Sallallahu. Ruya, sallallahu. Duh, ruya enggak resek loh. Sallallahu. Gak usah, udah nggak usah garang, langsung keluar. Sallallahu alaihi. Keluar semua energi negatifnya yang di dada, di lambung juga bersih, di saluran pernapasan semua keluar. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Allah terus keluarkan lendir-lendirnya semua, keluarkan kotoran-kotoran goibnya tadi. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Keluar semua. Terus keluar. Sallallahu alaihi Muhammad. Terus bersihkan di saluran pernapasan bersih. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Allah sallallahu. Terus keluar. Metu kabeh. Iku kotoran-kotoran kuntine metu kabeh. Sallallahu Muhammad, keluar semuanya. Jangan menyerang semuanya ini, penyusup-penyusupnya ini. Allah sallallahu. Berikan tisu di kamar. Bersih. Terus metu kabeh. Sama itu. Sono situ ya sono. Keluar terus, bersihkan sampai benar-benar bersih. Di tenggorokan lendir-lendirnya sampai benar-benar bersih. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi. Terus keluar. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi. Terus keluar. Betul terus. Lendir-lendirnya terus keluar. Terus dibersihkan. Sallallahu alaihi Muhammad. Hancur. Hancur. Ala Muhammad, keluar di paru-paru semuanya hancur. Keluar. Sallallahu. Press 97 Sigma, koren sinkron. Press udah.